Raja yang di dalam sejarah dikisahkan terjadi sebuah peristiwa yang begitu dahsyat, yang mungkin secara logika sangat tidak mungkin terjadi, sangat jauh daripada rasio manusia. Karena dalam waktu yang begitu singkat, oleh Baginda Rasulullah mampu Isra dari Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa dan sampai kepada langit yang ketujuh dan bertemu Allah dan turun juga di dalam malam tersebut. Ini merupakan adalah suatu keajaiban yang sangat luar biasa. Ureueng chik sekalian ban bandum yang dirahmati oleh Allah. Untuk mempercayai, untuk mengimani terjadinya Isra Mi'raj nyoe hana cukup ngon akai. Sehingga sebahagian manusia yang mengedepankan akalnya tidak mengakui bahwa Rasulullah itu diisra mi'rajkan oleh Allah ke atas langit yang ketujuh. Maka dalam hal nyoe geutanyoe yang beriktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah wajib taiktikad bahwa Rasulullah benar-benar diisra mi'rajkan oleh Allah dan juga dengan jasad dan rohnya. Sebab na sebahagian pendapat Rasulullah geuék u langét nyan dalam keadaan meulumpoe. Lagée tanyoe meulumpoe, mak meulumpoe meukon u langét, ada na langét-langét laén teutap roh tanyoe sebab na lumpoe. Nyan saboh pendapat. Na saboh pendapat Rasulullah dalam keadaan terjaga. Tapi yang geucok oleh Allah adalah rohnya. Geupeuteubiet roh oleh Allah, Rasulullah dalam keadaan terjaga dan hana geuteupeue sapeue ibarat. Meunyoe jameun na neukalon filem-filem pendekar, ya. Pendekar iduek lé bak binéh krueng. Meunyoe bahasa geutanyoe di khanut inan, iteubiet lé roh ijak ho nyang galak. Ibarat mantong inan jasad. Nyang umpama jih Rasulullah meunan cit. Tapi pendapat yang rajih, yang kuat dan geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah yang wajib geutanyoe yakini, Rasulullah diisra mi'rajkan, roh beserta jasad bandum diisra mi'raj. Kon lam lumpoe dan kon juga geucok roh mantong. Nyoe wajib taiktikad. Ureueng chik sekalian ban bandum yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang perlu ulôn tuan sampaikan nibak malam yang berbahagia nyoe hana le. Dua boh poin mantong. Yang pertama sebab Isra Mi'raj. Yang kedua, hikmah geuisra mi'raj Rasulullah oleh Allah. Nyan dua boh poin catat. Kedua-dua poin tersebut tercantum di dalam Al-Quran. Dijawab oleh Al-Quran, terjawab oleh ayat Allah. Umi ngon ayah yang ulôn tuan hormati. Yang pertama, sebab Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakon. Nyoe nyang peureulée geutanyoe kaji ilée. Sebagaimana tersebut di dalam surat Al-Isra, ayat pertama nyang ka lheueh tabaca bunoe, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah, Maha suci Alladzi, nyang ka geupeujak hamba Gobnyan bak saboh malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Alladzi barakna haulahu, yang Masjidil Aqsa tersebut ka geubeurkahi oleh Allah, karena di sinan adalah tempat piôh-piôh para rasul. Nabi Allah Musa inan udeb geuh. Begitu pula Nabi Allah Isa inan udeb gobnyan, mak Nabi Allah Isa inan gobnyan meukhadam Masjidil Aqsa. Jadi Masjidil Aqsa adalah tempat yang diberkahi. Nyang peureulée geutanyoe catat umi ngon ayah, Allah geumulai ayat tersebut dengan subhanalladzi. Para ulama menjelaskan bahwa subhanallah, subhanalladzi hanjeuet pakai bak selain Allah. Ingat, sebab le dalam kehidupan geutanyoe kadang-kadang kamoe ulok. Meupeugah laju. Kadang-kadang na ladôm ureueng teuh geuntot, king bèk geuntot. Pah king bèk geuntot, bèk subhanallah. Apam. Subhanallah nyang kon geuntot. Bèk badan pah king, bèk subhanallah. Dipike subhanallah ka ayah jih. Nyoe na, nyoe bèk na lé dan nyoe ya. Adak kon murtad, hareuem dosa rayeuk ka dalam ilèe. Sebab nyan menghina saboh kalimah suci. Makna subhana adalah at-tanzih wal bara'ah minas su' ataupun mimma la yaliqu bih. Bersih Allah daripada barang nyang hana layak ngon Gobnyan. Allah hana buta, Allah hana fana, Allah hana hudus, Allah hana seurupa ngon makhluk. Ubena sifeuet-sifeuet nyang mustahil bak Allah tapeubeureuséh. Allah hana bangai, Allah hana peunanjih, hana tulok. Nyoe makna subhanallah meungon ayat. Jadi bèk tapakèk bak barang-barang nyang kuto. Ka takheun bèk geuntot, bèk subhanallah. Nyan toh peurunoe bani syariat ka turun nyan. Na apa hana lé? Na kan? Na bak guru ke na? Ubah hana. Ke kayu meunurot. Nyang ulok ah. Nyang hanjeuet lé tengok. Nyan kata-kata subhanallah, zikir nyan. Kalimat suci nyan. Kalimat thayyibah nyan. Jadi bèk mayang-mayang subhanallah. Peue lé peugah meungon ayat. Subhanallah geumulai ayat tersebut menandakan nyoe adalah suatu perkara yang sangat dahsyat, yang sulit dicerna oleh akal pikiran manusia. Karena meunyoe tawoe keupada teori fisika mantong, keuceupatan cahaya meungon ayat, leubeh kureueng lam 1 detik 3 miliar 300 juta kilometer per detik, leubeh kureueng meunan. Cuba hana lagèe teungoh lé, gata tinggai di gula tu. Ya. Tapi Isra Mi'raj dalam satu malam mampu menempuh perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa sampai ke mustawa di watèe langèt nyang ketujoh. Umi ngon ayah nyang ulôn tuan hormati. Nyang pertama sekali nyan nyang peureulèe peugah. Lalu hikmah jih dalam ayat tersebut cit, cuma hana peugah ilèe. Tapeugah seubab jih ilèe. Pakon Rasulullah geu-Isra Mi'raj bak watèe nyan terjadi hal yang sangat memilukan Rasulullah dan sangat menyedihkan kalau dalam sejarah geupeugah terjadi bak thôn 10 keunabian. Bak thôn 10 keunabian. Bak watèe nyan dua droe ureueng nyang sangat mendukung perjuangan Rasulullah, yang membela mati-matian Rasulullah ka geucok lé Allah deungon ayah meuturot-turot meuleueng dua buleuen. Cukup seudeh geutanyoe, ureueng nyang geutanyoe gaséh, ureueng nyang sayang keupada geutanyoe, ureueng nyang bantu-bantu geutanyoe, geucok lé Allah meuseuliseh dua buleuen. Nyoe tanyoe geucok mak, dua buleuen geucok yah. Seudeh deungon ayah. Rasulullah bak watèe nyan nyang pertama sekali geucok Abi Thalib. Geucok Abu Thalib, paman Rasulullah. Paman Rasulullah Abu Thalib deungon ayah, walaupun gobnyan han geutem Islam. Abu Thalib nyoe gobnyan sangat mendukung perjuangan Rasulullah dan Muhammad peuneusebar-sebar di udeb. Tapi nyang bèk pakat lôn, ilôn bah lagèe agama nenek moyang, agama Syiah aju. Sabab malèe lôn iduek bak kawöm teukeudi lôn teubiet dari agama nenek moyang. Ikah masalah. salah ka seubat, peue nyang galak, galak keudeh. Tapi ingat, meunyoe na ureuëng ganggu-ganggu kah, ulée di kah nyawöng di lôn, nyan kheun Abu Thalib ngon ayah. Nyan tanyoe kadang-kadang lam kehidupan siuroe-uroe na cit seperti nyan. Beudôh tanyoe tacok aneuk, tacok bak dayah, tabeulanja, tajak kalon. Dukung dah. Tapi tayue seumayang bak buduek hideh. Aneuk geujok bak dayah, bak meuseujid han deuh. Ukoran aneuk meunyoe geujak bak dayah lam nanggroe Palestin gobnyan, 'oh rumoh ka lom lam nanggroe Israel. Ayah hana seumayang. Mak hana seumayang. Mak ngon ayah lagée Israel ngon Palestina. Hai Israel ngon Palestina muprang tapi, keunoe di luwa. Nyan-nyan cit ureuëng geudeh u yôh. Ka iju bak muka. Oke, gobnyan meumiat keu Allah tu ayah. Aneuk geujok bak dayah, tapi gobnyan hana sadar. Jeumaáh lôn peugah seperti Abu Thalib ngon ayah. Jadi sampaikan itu nyang hana troh keunoe. Kalau peugah awai-awai keunoe, lôn dari Banda Aceh nyang na lôn puwoe, Campli, Boh Buyun ngon Boh Alia. Kalau tanggeue kan? Tanggeue, bèk preh lagu nyoe, nyoe keuneuk preh lagu, pasoe kuota, download mantong lagu, bèk preh lagèe. Nah, hana lagu nyoe. Tu biasa lagak. Jadi, ureuëng nyang sangat mendukung perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diambil oleh Allah. Hati Nabi sedih. Sedih hati Rasul. Kemudian maleueng 2 buleuen kemudian, geucok teuma Siti Khadijah, istri yang sangat mencintai Rasulullah dan juga sangat dicintai oleh Rasulullah. Maka jih nyoe peureulée lôn peugah bacut, sabab na ureuëng nyang paneuk-paneuk antene, ureuëng carông tapi antene paneuk. Rasulullah that le meukawen, umat cukôp droe geuyue, sampoe 17 droe lam riwayat. Rasulullah cit loba dak meurinang, apam. Bukti Rasulullah kon kareuna nafsu geumeukawen. Sigohlom wafeuet Siti Khadijah tidak pernah Rasulullah menikah dengan perempuan lain. Padahai Siti Khadijah umu 40 thon madaya. Rasulullah umu 25 thon, meunyoe Rasulullah geumeukawen kareuna nafsu, peue nèk tuha nyan? Keuneuk gimana kan? Meunyoe ureuëng gana nafsu teuh nyang lagak mita. Kon. Nyan ban bandum Allah nyang peurintah. Setiap istri Rasulullah nyan bandum Allah nyang peurintah. Ka awai geupeurintah oleh Allah, ka awai geupeukawen oleh Allah. Jadi Siti Khadijah, semua anak Rasulullah kecuali sidroe sagai nyang kon dari Siti Khadijah, yaitu Ibrahim. Nyang nam droe teuk bandum aneuk dari Siti Khadijah. Khadijah ngon ayah Khadijah. Khadijah. Nam droe aneuk Rasulullah dari Siti Khadijah, sidroe yaitu Ibrahim dari Maria Al-Qibtiyah. Qibtiyah nyan suku kaum Fir'aun, suku Qibti. Awak Fir'aun suku Qibti. Di geutanyoe suku Aceh. Di Takengon suku Gayo, meunan-meunan lah, tu dah bentuk suku teuma. Tu ka awak-awak teuma. Jadi nyang keuneuk peugah, orang yang membantu perjuangan Rasulullah, yang mengorbankan seluruh hartanya, mengorbankan jiwa raganya demi perjuangan sang suami untuk menyebarkan agama Allah, sehingga bak saboh uroe ngon ayah geukheun lé Siti Khadijah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, harta lôn hana lé, ya Rasulullah, ka habéh bandum lôn infakkan untuk memperjuangkan agama Allah, ya Rasulullah. Hana sapeue-sapeue na lé, ya Rasulullah, bak lôn, han jeuet lôn bantu lé lôn droeneuh, ya Rasulullah. Tapi lôn seurah tuboh lôn bak droeneuh, ya Rasulullah, seandainya engkau ingin menyeberangi sungai, ya Rasulullah, jadikan aku sebagai jembatannya, ya Rasulullah." Nyan geukheun lé Siti Khadijah. Nyang Khadijah jameun deungon ayah yang cukup sayang kepada suaminya yang rela mengorbankan harta dan jiwanya untuk memperjuangkan perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe bacut lakoe hana beulanja ka susah. Ka tateunak lakoe cit buo, lalé ngon goe kawé, ngon goe peue cit beulalé teuma. Gobnyan cit bak goe kawé raseuki, bak jaloe raseuki. Ya, pertama gandom linto dan nyang linto ka. Raseuki ka meuatô Allah. Oban ka hana péng ka seulingong. Ladum cit takheun bèk kawoe lé keunoe. Nyang na jak carông cit aneuk-aneuk dah. Jadi kok meunan? Istri Rasulullah memperjuangkan, mengorbankan harta dan jiwanya demi memperjuangkan agama Allah. Ureueng chik sekalian banmandum yang dirahmati oleh Allah. Sehingga bak watèe tersebut geucok Siti Khadijah oleh Allah dan kedua ureueng nyang kesayangan Rasulullah meninggalkan dunia. Inoe keuh keuseumpatan kafé Quraisy nyan hai. Barokon awaknyan yue keu Abu Thalib, yue keu Siti Khadijah, karena Siti Khadijah juga ureueng terpandang. Geutanyoe lam gampông kon lagèe anjing, nyoe na dekeng kon hana beurani barang gahoe kan? Hana pasangka, hana upeti. Geutapok habéh dia. Nyoe meunan cit Siti Khadijah jameun. Kemudian Rasulullah dalam keadaan sedih merenung pakiban nasib lé. Paman Abu Thalib hana lé. Jameun nyoe na ureueng-ureueng keuneuk boh Rasulullah langsung geuteugah lé Abu Thalib. Ureueng inong gobnyan Siti Khadijah hana lé. Jameun na ureueng bantu harta geuseurahkan oleh Siti Khadijah, jinoe hana lé. Mumang Rasulullah. Seudeh Rasulullah. Nyoe keuh nyoe penyebab untuk Isra wal Mi'raj sehingga geukheun thon tersebut Amul Huzni. Thon kegundahan, kesusahan. Thon kesedihan. Dalam sedihnya tu umi ngon ayah, kaum mak yang berbahagia, geuhibur oleh Allah Rasulullah. Meunyoe bahasa geutanyoe, geujak ba refreshing. Geutanyoe meunyoe na ureueng nyang seudeh, nyan agama geutanyoe menganjurkan untuk geutanyoe tahibur. Bèk tapeususah. Nyoe kadang-kadang lakoe hai bayeue utang tapeukarat lé tanyoe, kamoe peugah jameun bèk kamoe. Hana deungoe, nyoe cok peue bayeue nyoe, kamoe bloe kanak-kanak lé. Kon tabantu linto untuk menyelesaikan masalah, tapeususah lom. Sehingga beudôh linto geujak hana woe-woe lé. Lhèe uroe kemudian dan main-main, main lalu. Naudzubillah. Ya. Jadi adat daripada Allah Taala memberikan penghibur kepada Rasulullah. Sehingga enteuk meunyoe ureueng-ureueng na beutafsir enteuk na meutuléh tasliyah. Dalam tafsir tasliyah meutuléh. Tasliyah menghibur Rasulullah. Bèk seudeh. Ya Rasulullah ka meuri seudeh geuhibur. Maka jih geutanyoe bak ureueng meuninggai sunat geutanyoe jak takziah, ka jami. Sunat tanyoe jak takziah, tahibur ureueng keuluwarga nyang keunong musibah. Dan inti takziah nyan tajanjikan dengan pahala sabar. Wahai cupo, bèk cupo, mulai cupo. Bang jika ék nan janji bak nyan bak Allah. Neusaba cupo, gantoe laén cuba ya. Pahala rayeuk that di sisi Allah. Bèk neureuet-reuet, peue nan jih bajèe daster bak jalan. Poh-poh dada bak jalan, lakoe lôn, lakoe kèe that icok, lakoe gob nyoe rot teungoh habéh icok-cok. Tapeusaba lé geutanyoe, saba ateueh musibah rayeuk that pahala. Bèk tapeugundah. Geutanyoe jak bak ureueng meuninggai jinoe le peugundah, le tapeususah mi ngon ayah. Contoh tapeugah, sabab jak bak ureueng meuninggai jak peumujôb nyoe kon jak peususah-susah ureueng, kon jak peuseudeh-seudeh ureueng, jak hibur ureueng. Beusabar. Bék moe-moe baeu, meudosa geutanyoe ngon Allah. Di balik musibah nyoe na hikmah. Geutanyoe ka beudôh jak bak ureuëng meuninggai. Nyang tarang geutanyoe haba jika lé peue. Meupeukon meuninggai bak nyang jipo. Hana geuteupeue ilôn. Baru cit bak lôn hari ngon lôn. Hana sakét jipo, sakét hana jipo. Hana jipo, sayang that tanyoe bak nyang jipo. Oh, sayang that. Nyang model-model lagée nyan, peugundah-peugundah ureuëng nyan. Nyang meunyoe jak bak ureuëng meukunjong, bék rencana jak, bék jak nyan. Ya, susah-susah ureuëng tiba. Ureuëng keunong tiba. Ini tajak keunan saya pun hibur, bék tajak tanyong peunyakét ureuëng meuninggai nyan. Nyan keubiasaan lam gampông nyan. Na peue hana? Na, pakai tu biar kalau. Hanya ya susah-susah ureuëng. Alian lom mi. Mi. Jak bak ureuëng sakét. Nyan bék tapeumaté ureuëng sakét lé nyoe. Nyoe le model-model tanyoe jak kunjong rumoh sakét, jak rumoh sakét. Cukup. Tapi peugah lé dokto, meunyoe tanyoe kheun barah, meunyoe dokto kheun kanker. Cuma cukup baroe ngon nyang model cukup nyan cit hana keumah aju. Cit hana dapat puléh lé, ngon peunyakét cukup hana dapat puléh lé, kuku lakée. Gara-gara tanyoe jak, gatah ureuëng ka ceuria bunoe, ka puléh, gara-gara tanyoe jak, ka down lagée nyan. Nyoe peukateun tanyoe jak ureuëng sakét. Nyoe nyang nyata-nyata ureuëng peugah, tapi peue peugah bak gampông droe. Nyoe jak bak ureuëng sakét, hibur bak nyan. Peue sakét cukup, peugah barah. Meunyoe bak dokto peugah kanker. Punya insya Allah puléh, cukup tausaha, tameudoa, cukup tabah-tabah mantong, insya Allah puléh peunyakét nyan. Lagée nyan ka jak bak ureuëng sakét. Dah nam kucak. Meunyoe model bunoe ban tajak geutanyoe luwa rumoh sakét, kai woi teuma lé meuninggai, kalau bunoe meuninggai gara-gara haba nyan. Nyang nyoe na reuncana lagée nyan jak bak ureuëng sakét, bék jak, bék jak. Ata nyang biasa le teuma nyoe nyan curi nyoe. Nyang buka haju. Lanjut lagée nyan. Geutanyoe ureuëng sakét tahibur supaya gobnyan seumangat. Lagée Allah hibur Nabi bunoe. Allah geuhibur Nabi. Dalam Al-Quran geuseubut, nyang geunyang bunoe, "Alam nasyrah laka sadrak." Bukankah, hai Muhammad, ka kamoe peulapang dada gata deungon nur keunabian, deungon nur ilmu, deungon nur makrifah? "Wa wada'na 'anka wizrak," ka kamoe cok beuban daripada gata, Muhammad, bék susah lé, Muhammad, kamoe cok beuban dari gata nyang keu Isra Mi'raj lé Allah itu. "Alladzi anqadha dhahrak," beuban tersebut yang dapat menghalang-halangi perbuatan gata untuk jak peubuet perbuatan laén. Ka susah Nabi, geutanyoe meunyoe hana seumangat lé, hai tapeubuet lé kan? Ka susah Nabi. Ureuëng nyang sayang deungon manoe ka hana lé ngon ayah. Kemudian, "Wa rafa'na laka dzikrak," kemudian kamoe angkat, kamoe peutinggi sebut nama engkau. Nama Nabi geugandeng deungon nama Allah, hana nabi laén lagée nyan. Dalam azan na nama Nabi ngon nama Allah, lalu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sehingga meunyoe teukeudi asyhadu an la ilaha illallah dong ban ta-azan hayya 'alas shalah, langsung peugah cara selesai dong. Lam seumayang lagée nyan cit. Beuna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meunyoe hana nyan salah saboh, nyan han sah seumayang. Wa rafa'na laka dzikrak. Kamoe angkat bagi gata, hai Muhammad, sebutan nama engkau. Geupeugandeng deungon nama Allah deungon ayah. Kemudian, "Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran." Nyoe nyang peureulée tapeurhatikan. Dua boh ayat tersebut dengan lafaz yang sama, makna yang sama. Akan dia ulang-ulang nyan. "Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran." Nyang meunyoe awak beuet eunteuk muphom nyan. Makrifah ulang makrifah ainoh, nakirah ulang nakirah ghairuh itu. Fa inna ma'al usri, nyan nakirah, ma'rifah. Berarti usri nyan kesukaran, kesedihan yang diberikan oleh Allah saboh. Yusran, yusran dua boh. Nakirah, geuulang nakirah ghairuh. Berarti saboh kesusahan geubalah dua boh nikmat oleh Allah, yaitu kemudahan. Nyoe keujeuet termasuk penyebab daripada Rasulullah geu-Isra Mi'rajkan oleh Allah u langèt nyang keutujôh. Geubalah keusedihan Rasulullah deungon geuba dari Masjidil Aqsa, dari Masjidil Haram keudéh Masjidil Aqsa. Nyan saboh. Kemudian saboh teuk dari Masjidil Aqsa keudéh keu Sidratul Muntaha sampai kepada Mustawa, nyan saboh teuk. Maka geutanyoe teutap ureueng nyang seunang-seunang jinoe nyoe bandum phét jameun. Ka nyoe mi ayah kan? Ka nyoe. Ureueng nyang seunang jinoe phét bandum. Meu'ah lôn peugah, Pak Keuchik han jeuet keuchik meunyoe hana geutanyoe geutanyoe ilèe. Pak Camat meunan cit meunyoe hana geujak sikula han jeuet keu camat, keudéh ilèe. Nyan toke-toke nyang jinoe nyan. Le péng, kaya gobnyan. Nyan teudéh ilèe, ladôm si awak bukuk troh jameun phôn. Berarti di balik kesukaran geubalah kesenangan oleh Allah yang begitu luar biasa. Nyoe keunoe cikal bakal adakala sebab daripada Rasulullah geu-Isra Mi'rajkan oleh Allah. Geugantoe keusedihan deungon keuseunangan. Meunan cit geutanyoe ngieng ayah. Geutanyoe nyang hék taibadat lam donya, tasumbayang lam donya, tapuasa lam donya, tapeubuet göt lam donya, hék tanyoe kaum muslimin. Ureueng beriman nyoe hék. Ad-dunya sijnun lil mu'minin, donya nyoe adalah penjara keu ureueng beriman. Geutanyoe watèe geuatô lé Allah, ka troh 5 boh watèe wajéb seumayang. Zakeuet geuatô lé Allah, meunyoe ka wajéb zakeuet, wajéb geuteubiet zakeuet. Nyoe na péng geujak haji. Ka troh buleuen Ramadhan, insya Allah sibuleuen teuk geupuasa lé Allah. Geutanyoe geuatô lé Allah, phét geutanyoe udép lam donya, tapi singoh geubalah deungon yusran, yusran, yusran oleh Allah di nanggroe akhirat yang tidak akan terputus buat selama-lamanya. Nyoe geubalah lé Allah. Hana peue phét-phét jinoe, hana peue phét-phét. Karena semakin pahit kita hidup di dunia, semakin senang geutanyoe udép di akhirat. Meunyoe ka mangat tanyoe udép lam donya, nyoe keuseunangan geupeukureueng singoh di nanggroe akhirat. Geupeukureueng. Umi ngon ayah nyang ulôn tuan hormati. Maka bak watèe nyan tatamong dalam sejarah, Rasulullah teungoh geuéh bak rumoh Ummil Hani. Geuéh sajan Hamzah bin Abdul Muttalib. Hamzah nyoe adalah paman Rasulullah, saudara Abdullah. Sidroe teuk Ja'far bin Abi Thalib. Meunyoe bahasa tanyoe sepupu Rasulullah, Ja'far bin Abi Thalib. Dalam hal keuadaan antara teungeut ngon jaga, lam saboh riwayat geupeugoe lé malaikat Jibril. Na dalam saboh riwayat teuk langsong geudéh bak Masjidil Haram. Rasulullah teungoh geuduek-duek inan geupike-pike untông droe, geujak malaikat Jibril geuba Rasulullah bak Moo Zamzam, nyan lam saboh riwayat. Riwayat nyang kuat nyang geupeugoe Rasulullah, "Hai Muhammad, qum, berdiri Muhammad, bangun Muhammad, jinoe tajak keudéh bak Moo Zamzam." Geujak bak Moo Zamzam, geudéh Rasulullah geuba lé malaikat Jibril, umi ngon ayah beserta malaikat Mikail bak watèe nyan. Geuplah dada Rasulullah, meunyoe bahasa tanyoe jinoe operasi. Geuplah dada Rasulullah lé malaikat Jibril, karena Rasulullah watèe ubit na cit pernah geuplah dada lé malaikat Jibril, sekitar umu 9 thôn. Geucok até Rasulullah bak watèe nyan. Geukalon dalam até tersebut na segumpal darah yang cukup hitam. Geupeuteubiet darah yang hitam tersebut, kemudian geurah deungon ie Moo Zamzam. Darah yang hitam yang na bak até Rasulullah tersebut keuh, nyoe keuh nyoe sifeuet-sifeuet nyang hana göt. Meunyoe bak tanyoe sifeuet muéh, sifeuet dengki, Sifeuet sijuek-sijuek seu-uem takalon nikmat gob. Sifeuet geutanyoe stroke takalon gob bloe moto. Nyang tipe-tipe nyan, nyang keunyan nyang mendarah daging nyang hitam dalam hati geutanyoe. Geucok, geupuléh, geupuéh lé malaikat Jibril. Salah satu hikmah jih peue meunan ayah, karena hikmah jih eunteuk Rasulullah akan geujak cok sembahyang. Maka jih geutanyoe sembahyang nyoe beusuci lahé ngon baten. Inyoe ka sabab geutanyoe ladôm kon meuluwa sembahyang geutanyoe puéh keu gob. Toh-toh lam sembahyang nyan cit ka taatô strategi kiban tapeuceulaka gob. Nyan lam sembahyang, bismillahirrahmanirrahim. Nyan lam até, Bapak Ibu, dua lagi. Nyan lam até. Lam sembahyang taatô strategi untuk tapeuceulaka gob. Kiban guru nyan. Padahai hikmah daripada geupeusuci até Rasulullah oleh malaikat Jibril nyan keuh nyan. Sigohlom geucok sembahyang pada Allah Subhanahu wa Taala, até ilée beugleh deungon ayah. Oleh geupeugleh até, geupeugah mak, malaikat Jibril. Lagée phon hana payah cok, hana beukas bacut. Nyan adalah saboh mukjizat. Saboh keistimewaan Rasulullah, hana sakét di wilayah dan hana payah bius. Kemudian geuba saboh binatang, yaitu nyang kayém geutanyoe burak. Kayém tanyoe lingoe burak. Burak nyoe nyang geupeugah lam riwayat, rayeuk daripada keuleudai, ubit daripada bual. Bual nyan peuranakan kuda deungon keuleudai. Jadi antara nyan lah hana tarayeuk, hana taubit. Geuba bak Rasulullah, lé burak nyoe phon geuet-geuet laju hai tem malée jih. Hai tem. Sehingga geukheun lé malaikat Jibril, "Hai burak, beuna malée bacut ngon Muhammad. Beuna malée bacut deungon Rasulullah. Nyoe Rasulullah nyoe nyang geupeurintah lé Allah untuk ék u langét satu." Baru teunang burak, geucok taloe burak, taloe peukang burak oleh malaikat Mikail, malaikat Jibril nyang peuteunang burak. Sehingga Rasulullah geuék. Tapi nyang sangat, nyang perlu geutanyoe ingat deungon ayah, sigohlom geuék burak, Rasulullah meneteskan air mata. Meneteskan air mata. Jibril, han kuék ilée, Jibril. Han kuék ilée, Jibril. Nyoe lôn ék ateueh burak nyoe, Jibril. Umat lôn pakriban nyoe, Jibril? Umat lôn peue rasa ék kendaraan lagée nyoe, hai Jibril? Qala Jibril, "Na'am Muhammad. Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda," geukheun oleh malaikat Jibril. Teungoh uroe kiamat, kamoe halau ureuëng-ureuëng nyang bertakwa kepada Allah dalam keadaan berkendaraan. Geutanyoe nyang beriman, nyang taat kepada Allah, geujok kendaraan singoh oleh Allah di uroe kiamat. Karena Rasulullah ingin sebagaimana gobnyan geuék burak lam dunia, umat gobnyan geuék cit kendaraan singoh di akhirat. Baru teunang Rasulullah, baru geuék Rasulullah di akhirat. Nyan bukti Rasulullah cinta, cinta that kepada umat. Kemudian beudôh Rasulullah, geupeugah lam riwayat, burak nyan tiga plueng sejauh mata memandang, ka leubeh dari kecepatan cahaya. Sejauh mata memandang, tiga plueng sejauh mata memandang, maka tidak mustahil dalam semalam Rasulullah bisa kembali lagi ke bumi. Tidak mustahil. Sejauh mata memandang, geupeugah lam riwayat. Kemudian dalam terbang-terbang menuju Masjidil Aqsa. Óh lheueh nyan troh bak nanggroe Madinah, nyoe geukheun dalam hadis tersebut, "Zatun nakhli fasalli hahuna, hai Muhammad." Hai Muhammad, bak teumpat keubun-keubun kurma tersebut, bak nanggroe tersebut, treun siat jak seumayang sunat, jak hormati nanggroe nyan, nyan nanggroe tuhajaru ilaih. Nanggroe akan dihijrahkan gata keupada nanggroe nyan, karena teujadi Isra Mi'raj nyoe sigohlom hijrah Nabi keudeh u nanggroe Madinah. Nyan nanggroe nyang taseumayang Muhammad, nanggroe singoh gata akan tahijrah keunan. Nyang geukheun lé malaikat Jibril, piôh Rasulullah seumayang dua rakaat. Kemudian geuék lam burak. Óh lheueh nyan troh bak nanggroe Madian. Nanggroe Madian na sibak bak kayée deungon ayah, bak kayée tersebut teumpat Nabiullah Musa geupiôh hék watée jitilék lé Fir'aun. Fir'aun nyan that jahat akai. Kon watée tilét, watée keuneuk plah Laut Mirah kon. Nyoe, itilét kali pertama Nabi Musa lé that keuneuk tilét bak Fir'aun. Lé that keuneuk tilét bak Fir'aun Nabi Allah Musa. Kiban seujarah jih ngon ayah jeuet Nabi Musa keuneuk tilét bak Fir'aun. Kawöm Nabi Musa ngon ayah geukheun deungon kawöm Bani Israel. Kawöm Fir'aun nyoe yaitu kawöm Qibti. Masa Fir'aun berjaya sebagai raja di nanggroe Mesir, nyoe kawöm Nabi Allah Musa dijadikan sebagai budak. Artinya Fir'aun menindas kaum yang lain. Seubrok-brok Fir'aun hana itindas kawöm droe jih. Fir'aun memang mengakui droe sebagai Tuhan, tapi hana ipeusakét kawöm droe jih. Kawöm Nabi Musa nyang peusakét. Tapi seuhayeue-hayeue geutanyoe, seumukmin-mukmin geutanyoe, cicét dara droe nyang tagiduek-giduek. Masalah hayeue ilée. Hayeue Fir'aun bah geutanyoe, geutamong lam koran deungoe. Fir'aun mengaku droe sebagai Tuhan, tapi han iduek kawöm droe. Tapi tanyoe mengakui bahwa Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai Rasulullah. Dan dituntun dengan akhlak, akhlak, akhlakul karimah. Tapi geutanyoe nyang tatipak-tipak, nyang tacikik-cikik, bang droe, adék droe, kawöm droe geutanyoe. Makanya hayeue tanyoe ngon Fir'aun. Cit tahun deungoe. Ya, mi ulai. Jadi, bak kawöm droe, cerita teuma beulanjut meunyoe kawöm Nabi Musa. Bak saboh uroe kawöm sidroe kawöm Nabi Musa teungoh dibuli lé kawöm Fir'aun. Nyoe bahasa tanyoe dibuli lé. Meunyoe bahasa Aceh dipeukaru, dipeuka. Ka ditampa-tampa inan. Nabi Musa ka hai, kalon syedara droe, banyak kawöm droe ipeulaku lé gob. Uroe Nabi Musa geucilok jaroe lam giti. Geupasoe jaroe lam giti, geupeuteubiet jaroe meucahaya putéh. Maka Nabi Allah Musa, salah satu mukjizat beliau, jaroe na cahaya putéh, meunyoe bahasa geutanyoe gayueng mi ngon ayah. Leubeh kureueng meunan. Jadi gayueng nyang na bak tanyoe nyan hai kon gayueng bak gula. Nyang macam-macam warna, kunéng na inan, ijo na inan. Gayueng apui, gayueng tanoh, peugah lé ureueng. Ya? Awai Nabi Musa meugayueng. Geucok jaroe putéh teubiet dari giti keunoe geutampa kawöm Fir'aun nyang bunoe. Maté. Tiga tampa maté. Geutanyoe tuai bako nyoe tiga tampa ka maté. Kecuali umpeng na tampa. Ya. Sehingga ucok usut punya usut. Nyoe bahasa jih. Fir'aun bunoe marah. Toh nyang gapoh kawöm lôn. Nyoe kupeuhabéh lé kheun Fir'aun. Nabi Musa ka yue di watée nyan. Nyoe Nabi Musa karena kawöm Nabi Musa kawöm nyang dijadikan budak, kawöm leumoh nyoe bahasa geutanyoe. Fir'aun nyan berkuasa luar biasa, teuntara luar biasa, kuat-kuat teuntara Fir'aun. Yo Nabi Musa geuplueng keudeh. Nyan dalam plueng nyan hana meuho dua. Persis lagée tanyoe plueng dari konflik jameun. Pokok jih ikei ka geuplueng dari gampông, ho, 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 dudoe lam konflik cit. Nabi Musa geujak nyan cit. Geujak ho nyang na, ih, ka geutuntun lé Allah. Keudeh trok bak nanggroe Madian. Nyang keuh geupiôh bak saboh bak kayée bunoe nyang geuyue seumayang Rasulullah di sinan. Nyan ceurita Nabi Musa. Trok bak nanggroe Madian. Geukalon teuk ureueng teungoh cok-cok ié bak saboh mon. Dan na geukalon dua droe aneuk dara i likot uba guci, uba keusoe ié. Antri inan. Tapi nyang bakai-bakai pane itée antri, nyang kuat-kuat ka keudeh duit, ka ikireueng juga nyang laén. Kalon lé Nabi Musa ureueng inong, geukalon ka treb lam preh, ié hana teumé cok, sehingga beudôh Nabi Musa ban kalon bak mon, ka jih na batée ubé raya. Sidroe Nabi Musa geukuéh batée. Ureueng laén tahe. Tahe ureueng laén, meunurot lam seujarah, puluhan ureueng han ék jipuéh batée nyan, tapi sidroe Nabi Musa ék jipuéh. Kemudian geucok eunteuk baki ié, adakala teumpat ié bunoe bak dua droe ureueng inong nyan, geucok keunoe dek nyoe lam dayah, bah bang cok. Geucok guci, geucok ié bak mon tersebut. Kemudian Óh lheueh nyan geujok bak ureueng inong. Rupa jih ureueng inong nyan geupakat droe Nabi Musa Kalimullah untuk mengucapkan rasa terima kasih. Di bahasa tanyoe, jak bang tajak rumoh, bri bak ayah jeuet ié deh. Teudeungoe lé jeuet jodoh. Lagèe tanyoe bacut honda, nanti awak inong bacut honda bak jalan, na aneuk muda India nyang ka tolong. Maka untung that ayo. Nah. Jadi mudah, jak. Inoe na saboh keujadian nyang menjadi contoh bagi geutanyoe ngon ayah. Keubeutulan Nabi Musa geujak u likot. Dua droe aneuk gadih bunoe jak likot. Ma aneuk gadih jak nyan, jak keu teutalok rok lagèe nyan. Sebab lam padang pasir jak nyan, peue langèt. Deuh geukalon Nabi Musa, geuistighfar. Dan geupeugah bak aneuk gadih tersebut, "Hai dek, gata awak dua jak likot lôn mantong, bah lôn jak likot. Bèk sampai geukalon lé beuteh aneuk inong." Nyan amanah Nabi Allah Musa. Kemudian Allah geupuwoe keudeh, ternyata, nyoe ayah, ternyata dua droe aneuk inong tersebut adalah aneuk Nabi Allah Syu'aib. Dua droe aneuk dara bunoe aneuk Nabi Allah Syu'aib. Alian maka meurumpok nabi ngon nabi. Nabi Syu'aib hana payah peugah lé, cit geuteupeue ju nyan nabi. Sehingga, singkat cerita, juga cerita, geupeujodohlah Nabi Musa dengan salah sidroe aneuk Nabi Allah Syu'aib, yaitu nyang tuha, Safura. Safura. Nah, nan gobnyan Safura. Geupeujodoh Nabi Allah Musa ngon aneuk inong Nabi Allah Syu'aib pula. Dan geujok saboh harta pusaka ngon ayah kepada Nabi Allah Musa oleh Nabi Syu'aib, yaitu berupa tongkat. Nyoe keunyoe tongkat Nabi Allah Musa, tongkat Nabi Allah Musa ngon ayah nyan adalah pusaka ayah tuan. Ye tanyoe pusaka ayah tuan, paléng-paléng cangkôi jijok, pas cangkôi biasa cetok blang-blang keudeh. Yah nyang na blang, nyang keunyan nyang na. Ye tanyoe kon nyan harta pusaka. Duek tungkat, tungkat nyan keuh nyang bisa meurubah menjadi ular. Tungkat bisa meurubah, membelah lautan. Nyan tungkat Nabi Allah Musa adalah tungkat pusaka Nabi Allah Syu'aib nyang jok. Bak meulintèe nyan sagai nyang itu, hana geujok lagi. Nyang ingat. Kembali kepada sejarah Rasulullah. Inan bak kayèe teumpat Nabi Allah Musa piôh, geuyue piôh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad untuk sembahyang dua boh rakaat, untuk sebagai menghormati tempat suci. Kemudian beurangkat lom ka lewat Bukét Tursina. Óh lheueh nyan geukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, tapiôh siat nyan teumpat mulia cit, teumpat Nabi Allah Musa meukalam ngon Tuhan." Geupiôh inan Nabi Allah, Nabi Muhammad untuk menghormati Bukét Tursina ngon ayah. Óh lheueh nyan beudôh dari nyan lheueh keu sembahyang dua boh rakaat, beurangkat lom Nabi Muhammad beudôh. Ka troh bak saboh nanggroe nyang na geudong-geudong meunyoe bahasa geutanyoe. Itulah teumpat Nabi Allah Musa geulahirkan oleh Siti Maryam. "Hai Muhammad, salli hahuna Muhammad, taseumayang that inan Muhammad, nyan teumpat suci, nyan teumpat geupeulahé Nabi Allah Isa lé Siti Maryam." Beudôh Nabi Muhammad trôn dari Burak geuseumayang lom dua boh rakaat. Óh lheueh nyan barô geujak bak Masjidil Aqsa. Geuseumayang dua boh rakaat, lheueh dari Masjidil Aqsa, óh lheueh nyan Rasulullah Nabi geutanyoe ngon ayah barô menuju keudeh u langèt. Singkat cerita, lôn peugah di langèt pertama meurumpok deungon Nabi Allah Adam. "Marhaban bin Nabiyil Ummi," geukheun lé Nabi Adam, "Seulamat." Meunyoe bahasa geutanyoe, bahasa Inggris geukheun, "Welcome Muhammad." Seulamat datang Muhammad, seujahteura keu gata, gata sidroe Nabi Allah, sidroe keukaséh Allah. Keumudian bak langèt keudua meurumpok Nabi Yahya ngon Nabi Isa. Óh lheueh nyan bak langèt keulhèe meurumpok deungon Nabi Isa. Bak langèt keupeuet meurumpok deungon Nabi Harun. Bak langèt keupeuet meurumpok deungon Nabi Idris. Bak langèt keulimong meurumpok deungon Nabi Harun. Bak langèt keunam meurumpok deungon Nabi Musa. Bak langèt keutujoh meurumpok deungon Nabi Allah Ibrahim teungoh meumeusadeue bak tiang Masjid Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur nyang geupeugah dalam seujarah, lam kitab, nyan seujajar deungon Ka'bah Baitullah. Meunyoe teumpat suci geutanyoe inoe di donya adalah Ka'bah Baitullah, meunyoe ideh Baitul Ma'mur nyan seujajar. Geupeugah lam riwayat, lam siuroe 70 ribèe droe malaikat tawaf bak Baitul Ma'mur. Malaikat tersebut lheueh tawaf hantom pernah lé keumbali keunan, keutiga hantom pernah lé keumbali. Artinya, lam siuroe malaikat 70 ribèe droe, 70 ribèe droe jak tawaf keunan bak Baitul Ma'mur. Padum ribèe droe malaikat nyoe ayah dari phon masa geuseujud alam nyoe oleh Allah. Maka le malaikat nyoe. Nyan le malaikat nyoe. Nyan malaikat nyang tawaf, laén malaikat-malaikat laén lah. Nyan. Kemudian umi ngon ayah nyang ulôn tuan hormati, inoe mulai geupeursaksikan oleh Allah, geupeudeuh oleh Allah contoh-contoh kehidupan-kehidupan yang terjadi pada umat Rasulullah seuteulah hana lé gobnyan. Geupeugah lam riwayat umi ngon ayah nyang peurtama, fasaru hatta atau ala qaumin yazra'una fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin. Kullama hasadu ada kama kana. Geukalon saboh keulompok rombongan manusia oleh Rasulullah, bak watèe nyan meunyoe bahasa geutanyoe pula-pula padé. Lam pula padé, lam siuroe pula, lam siuroe muboh ju umi ngon ayah. Jeuet panen laju. Lam siuroe pula, lam siuroe panen, inoe pat na padé nyang istimewa model nyan, hana lom. Hana. Oleh nyan, kullama hasadu ada kama kana. Watèe ka geukoh padé tersebut, itimoh balek laju, hana payah pula lé. Sehingga tahu Rasulullah. Faqalat Nabi, geukheun lé Nabi bak malaikat Jibril, "Ma hadza ya Jibril? Nyoe peue ka bala ya Jibril? Nyoe peue ureueng lagèe nyoe Jibril? Lheueh ikoh itimoh-timoh laju lagèe lam filem laju. Tanyoe lam filem Tom and Jerry nyang na lagèe nyan. Nyoe dalam kenyataan." Geujaweueb lé malaikat Jibril umi ngon ayah, "Haula'il mujahiduna fi sabilillahi ta'ala, tudha'afu lahumul hasanah bi sab'imi'ati dhi'fin." Nyan, hai Muhammad, ureueng-ureueng nyang berjihad fi sabilillah, ureueng nyang prang untuk membela agama Allah, untuk mempertinggi kalimat Allah. Ikhlas gobnyan berperang. Tudha'afu lahumul hasanah, geuganda-ganda lé Allah keu gobnyan pahala kebaikan, bi sab'imi'ati dhi'fin, deungon 700 boh ganda. Nyang ureueng prang-prang kafé umi ngon ayah. Maka geutanyoe meunyoe ingin pahala nyan jak prang kafé, bèk tajak peudeuh boh sapa bak ureueng gampông. Itanyoe nyang maka ureueng gampông nyan lam rapat, urat takue bebe boh sapa. Ukuran gop tuyoe lagèe nyan. Nyang hék kira lam tiji lam batu. Meunyoe bako tanyoe bak jalan raya cok pita beurangkat keudeh u Israel singoh. Ya peudeuh boh sapa bak syedara droe. Nyoe maté, nyoe maté syahid, nyoe maté syahid. Nyoe tamulo-mulo tapi droe nyoe maté syahid. Ayo, syedara droe nyoe mombang droe. Putih orang nyang jeuet Tuhan dah lôn ke ka gilo-gilo. Ni noh hana peue, hana peue cuba, keunoe ka jok. Model lagèe nyan, tanyoe peudeuh bako bak ureueng droe. Peudeuh hayeue bak syedara lingka. Nyoe keuneuk peudeuh hayeue keudeh Israel keudeh Ukraine. Jak prang kafé deh, nyang maté, insya Allah maté syahid. Tamong syurga laju bulan-bulan. Al-mujahidu fi sabilillah. Karena puncak dari agama geutanyoe umi ngon ayah adalah jihad fi sabilillah. Geukheun oleh Rasulullah lam saboh hadis, "Ra'sul amri al-Islam." Ulèe dari tiep-tiep peukara nyan agama Islam. "Wa amuduhu salah," tiang-tiang agama Islam adalah sembahyang. Berarti meunyoe geutanyoe taakui droe ureueng Islam nyang hana sembahyang, hana tiang tanyoe. Persis nyan lagèe teuraka nyan hana tiang, berarti nyan tok nyang na. Maka hana meubicara nyang dalam lingkungan di rumah, jauh-jauh nyan. Alian wa dzirwatu sanamihil jihad fi sabilillah. Dan puncak intisari, meunyoe bahasa geutanyoe intisari daripada agama adalah jihad fi sabilillah. Nah, nyang peureté peudeuh bako bak ureueng inong. Meubri inong nyan meurumoh ka gampang. Woe lé bak ayah. Padahai jameun watée geujak lamar ngon Avanza geujak, ngon Fortuner geujak. Dua uroe lheueh kawen ka geuwoe mak-mak ijo-ijo muka, meupat kami ap model nyan neuk ikeu lé mak. Ku mé ap. Au peugah keu hana geuhan keu geutigam nyan, gon galak bak na moto. Ku moto nyang moto rental rupa jih nyan. Watée jak tunangan, jak bak mak, dara barô ba rental moto. Peuduh lé uroe nyoe peuduh Fortuner, teungoh peuduh Alphard, teungoh peuduh Jazz. Rupa jih rental nung di maya. Ya payah selidiki gét-gét nyang gawe nama. Asai kata-kata awak pui-pui foto Facebook, foto moto, dan si moto gob laju nipu. Moto tu banyak foto ker aleh. Boleh deh, foto baru ni. Teubok dia tanya, oh, hai muda, beri ju. Lah moto gob. Ya, hati-hati nyan. Nyan hanya sebagai formalitas ya. Semuanya itu bohong, bohong. Ya, umi ngon ayah ulôn tuan hormati. Peue keuneuk peugah, bèk tapeudeuh-peudeuh lakoe bak ureueng droe geutanyoe. Apalagi ngon ureueng inong, nyang kurang agam lé peusan jih nyan. Gula saba ngon ureueng inong mi ngon ayah, terutama kaum bapak-bapak. Inan keuh na pahala jihad geutanyoe nyan. Ureueng inong geutanyoe brôk akai, rayeuk that pahala geubri lé Allah, meunyoe tatem saba. Meunyoe ceurita dalam kitab nyan lumpah that le ceurita. Hana cukôp batée ceurita. Lam saboh hadis geupeugah nyoe ureueng agam ilée. Geukheun oleh Rasulullah lam saboh hadis, "Man sabara ala su'i khuluqi zaujatihi, a'tahullahu minal ajri misla ma u'tiya li Ayyub fi bala'ih." Barang sigasoe nyang tem saba ateueh brôk akhlak ureueng inong gobnyan. Iteunak-teunak geuim, adak iceumaru-ceumaru dua goe saho geuim, wajar geuim. Kiban bèk geuim, ayah geuteumurah, geumagun, geumasak, kadang-kadang geujak boh bijéh lom. Nyoe tateumeunak-meunak, tateumeunak woe rumoh, geubelah teunak. Saba. Ingat lé boh, nyoe, kawan droe nyoe, kawan droe, kawan droe. Dan hadiah. Geubri pahala lé Allah miseue pahala Nabiullah Ayub. Nyoe ureueng nyang saba ateueh brôk akhlak ureueng inong gobnyan. Geubri pahala lé Allah miseue pahala Nabiullah Ayub watée geubri bala lé Allah. Nan duri Nabi Ayub. Nah, apa dia? Kiban seujarah Nabi Ayub. Bak watée nyan Nabiullah Ayub ureueng paleng saleh mi ngon ayah. Ureueng kaya Nabiullah Ayub kon ureueng miskin. Lampôh luwah meunyoe bahasa geutanyoe, keubun kurma nyan keubun anggur luar biasa. Unta gobnyan le, leumo gobnyan le, kaméng-kaméng gobnyan le. Ureueng inong lam padum droe, aneuëk-aneuëk cukôp lagak geubri lé Allah, pokok jih makmur Nabiullah Ayub, tetapi tidak tergoda dengan dunia. Walaupun harta le, gobnyan tetap selalu taat kepada Allah. Sehingga beudôh teuk jin, Iblih nyoe tadi. Beudôh Iblih jak bak Allah, "Ya Allah, cukôp tahayeue hamba Droen Ayub nyan. Tapi lôn tes, ya Allah. Kadang cit gara-gara le harta jih taat keu Droen. Kadang cit gara-gara le peurumoh taat keu Droen. Kadang gara-gara le lampôh taat keu Droen, nyoe lôn ci sigoe." Kheun Allah ka beureh, tacuba ju Nabi Ayub, hamba lôn nyan. Ka geudin lé Allah lagi. Beudôh Iblih trôn. Ban geumeurumpok Nabi Ayub, Nabi Ayub teungoh seumayang. Teungoh beuzikir. Kemudian, oleh Iblih nyoe, ijak peumaté leumo-leumo, keubeue-keubeue, nyoe bahasa geutanyoe, kaméng-kaméng Nabiullah Ayub. Jak bak Nabiullah Ayub. Hai Ayub, ulôn ka lôn kalon leumo-leumo droen ka abéh maté, unta-unta droen ka abéh maté bandum. Pakriban nyan? Hana peue nyan, lé Allah keuneuk ayu. Nyata Allah, pajan geucok lé Allah geucok. Pajan geubri lé Allah geubri. Hana teutipu. 1-0 kali Iblih. Kemudian udah Iblih jak lam Allah, "Ya Allah, neuidin lom ya Allah, nyoe tanda ulôn ka nyoe." Ka beureh. Kheun Allah bak Iblih tersebut. Jak bak Iblih, jak tot keubun-keubun Nabi Allah Ayub. Tot keubun kurma, jak tot keubun anggur, sehingga habéh bandum teutot keubun-keubun Nabi Allah Ayub. Óh lheueh nyan jak meurumpok Nabi Ayub, jak bri haba. Juga Nabi Allah Ayub dalam keadaan teungoh seumayang, dalam keadaan ibadah. Ayub, peue lalée kah inoe bak musala? Lampôh bitong teumé hana teutuléh kah? Nyan keuh Iblih bak Nabi Allah Ayub. Hana peue masalah, memang tutong lampôh, kam tuléh bak Allah, nyata Allah pajan geucok-geucok, pajan geujok-geujok. Mana harapan Iblih ka 2-0 lalu ke. Beudôh Iblih bunoe jak lom bak Allah. Ya Allah, neubri idin lé Allah lôn goda Ayub. Kadang cit gara-gara aneuk, gara-gara peurumoh jih mantong na goda. Beudôh Iblih bunoe karena kana idin dari Allah. Keubeutulan aneuk-aneuk Nabi Allah Ayub dan peurumoh-peurumoh Nabi Allah Ayub deungon ayah cit teungoh dalam rumoh gobnyan. Beudôh Iblih, yok-yok rumoh, lupa bandum, runtuh bandum, yok loteng-loteng bandum. Habéh bandum peurumoh dan aneuk-aneuk Nabi Allah Ayub. Ayat lé Iblih nyoe cit le akai jih. Ipeudarah droe jih, seolah-olah jih keunong korban cit. Tanyoe ban cit model nyan memang kan, hana keunong tsunami, peukeunong-keunong droe. Maka keunong rumoh jatah. Le model nyan. Hana miskin, peugah miskin droe. Miskin-miskin droe. Jikeunong PKH. Dah, maaf, maaf, dah, hana sengaja aku. Nah, hana maté bak keuchik ulôn na. Ijok keuchik syedara jih udah. Igok hana muphom lé nyoe. Padahai péng meupi lam lôn. Sigala ada pemerintah lom. Iban dua orang. Dah. Jadi beudôh pula Iblih jak bak Nabi Allah Ayub juga dalam keadaan teungoh seumayang deungon ayah. Peugah bak Ayub, Nabi Allah Ayub, "Hai Ayub, nyoe hana peue lé droe jih, hana peurumoh hana lé, ka meugumpah, han patéh. Gumpah lôn kalon, darah. Lôn jadi korban cinta lôn ila sama." Iblih. Inan keuh Nabi Allah Ayub karab gobnyan tangieng Iblih. Ya Allah. Karab keucewa. Karab putus asa, karab aneuk peurumoh lagak-lagak that, ka hana lé ka abéh. Beureuséh lagée tanyoe keunong tsunami jameun tinggai sidroe tanyoe, rumoh tan lé, cik nek, sapeue tan lé, aneuk hana lé. Rasa-rasa cit ka kiamat donya. Begitu pula perasaan Nabi Allah Ayub watée nyan, sehingga rab tangieng Nabi Allah Ayub. Trôn Jibril. Ayub, nyan bèk patéh, ha? Nabi, ha? Peuhiro jih manusia, jak goda gata. Oh, udah mula teutap. Iblih. Sehingga ka leuga Nabi Allah Ayub. Bah, ada aneuk peurumoh nyan kon ada Allah cit. Ha, geucok lé Allah takue kiban tapeugah dulu. Nyan Nabi Allah Ayub ka lhèe kosong lom Iblih. Beudôh jak lom Allah, "Ya Allah, sigoe teuk ya Allah. Nyoe kali keuneulheueh ya Allah. Nyoe goda Nabi Allah Ayub nyoe supaya bèk teuingat keudroe." Lanjut keu Allah. Ijak Iblih nyang bunoe, ijak tiup tirus, meunyoe bahasa geutanyoe, keumeun dalam hidong Nabi Allah Ayub. Nyoe inoe keuh phon Nabi Allah Ayub ngon ayah, gobnyan timoh gatai-gatai. Timoh gatai ka mirah-mirah, meusaboh badan geugaru-garu hana puléh, geugaru ngon bungkée hana mampan. Meunyoe dalam kitab geupeugah geucok keuramik nyang gata nyan. Jimangat puléh garu, tanyoe ubat garu, ubat gatai kon garu. Luar biasa gitar. Ukuran nyang darah-darah dah puli, nyang penting mangat. Teungeut lam garu nyoe. Nabi Allah Ayub nyan cit garu-garu ngon tembikar seurah jih bunoe keramik, sehingga teupluk bandum kulét dan adoe Nabi Allah Ayub. Nyoe ingat teuka. Nabi Allah Ayub sakét gobnyan keu bajôh nyang brat. Nyan peunyakét peupendapat nyang peugah Nabi Allah Ayub dipajoh lé ulat, nyan peundapat Mu'tazilah. Hana pakai. Tuboh Nabi hana jipajoh lé ulat, walaupun lam syair geutanyoe tapeugah Nabi Ayub sakét lam brat, tuboh ulat ikab anggota nyang kon. Nyang kuat mazhab geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, Nabiullah Ayub keunong peunyakét gatai-gatai. Hana ulat, karena tuboh Nabi hana jipajoh lé ulat. Hana jipajoh lé tanoh tuboh Nabi utuh. Nyang peundapat geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi nyang meulike-meulike nyan, awak meulike Mu'tazilah nyang keukeue. Meulike Mu'tazilah. Jadi Nabiullah Ayub jipajoh lé ulat nyang peundapat leumoh, peundapat Mu'tazilah. Nyang kuat, Nabiullah Ayub nyan dipeugöt virus lé Iblih inoe lam idông nyan sehingga gatai lam tuboh-tuboh, garu-garu sampai hana lé asoe hana ya. Nyan tinggailah hati ngon lidah teuh. Hati ngon lidah teutap Allah, Allah bak lidah, Allah bak hati, Allah bak lidah, Allah bak hati. Oh, beutôi-beutôi Nabi Ayub nyoe ureueng cukup sabar. Sehingga iboh keudeh bak saboh teumpat. Keubeutulan na tinggai ureueng peurumoh gobnyan sidroe, nyang peurumoh nyan nyang usaha. Jok makanan keunan. Ureueng hana lé galak gobnyan. Kalau meunan peunyakét lagèe nyan. Ya, nyan saba Nabi Ayub, kembali kepada hadis bunoe minong ayah. Sibarang gasoe sidroe linto nyang tem saba ateueh brôk akhlak ureueng inong jih. Meupép-pép inong jih, jih saba. Nyoe geubri pahala lé Allah, pahala saba Nabiullah Ayub. Kalau Ayub dak pahala, agak dak pahala. Ka bèk aku pong ni masih kan. Kami Nyoe tabalek teuma. Tabalek teuma, "Man sabarat ala su'i khuluqi zaujiha, a'tahallahu minal ajri misla ma u'tiya Asiyata binti Muzahim, zaujata Fir'aun." Barang sigasoe sidroe ureueng inong nyang saba ateueh brôk akhlak linto jih. Linto teumeunak-teumeunak keureuja. Meunyoe teumeunak nyan cit ka teumambu siuroe nyan. Meunyoe hana teumeunak cit hana mangat. Ukoran dalam rumoh nyan lagèe tapeugah bunoe, lagèe Israel ngon Palestina lagèe. Disaba ateueh brôk akhlak linto jih. Salah satu jih linto hana seumayang, watèe tapeugoe yue seumayang keunan tanyoe. Ikah cit hana katuri lakoe. Troh keunan hana katuri lakoe, peue pasai lé. Lakoe kah nyoe teungoh mangat bak teungoh kami seumayang. Eh, apam, Allah yue nyan. Allah nyang yue, hana wajéb taat bak maksiet nyan. Tapi geutanyoe dalam keuadaan lagèe idôn-dôn lé linto, iteunak-teunak lé linto, nyang bèk teuka. Nyoe ka rusak tuboh nyan, jeuet na tabalek, awak-awak mak jureh. Nyang maté di nyan gila. Nyoe cuma sekedar iteunak, dicaci maki, ipeugah nyoe, ipeugah jih, tanyoe saba ureueng inong. Nyan pahala keu geujok nyoe ayah, pahala Siti Asiah inong Fir'aun. Pakriban kesedihan Siti Asiah watèe mempertahankan iman. Dalam sejarah geupeugah watèe Nabiullah Musa berhadapan ngon tukang sihé Fir'aun, Nabi Musa meunang. Uleue-uleue tukang sihé Fir'aun bandum jiôt lé uleue Nabiullah Musa nyang raya. Sehingga watèe kalon lé ureueng-ureueng nyang memang na hidayah bak watèe nyan, kon sihé lah, nyoe beutôi-beutôi mukjizat. Nyoe sihé hana mungken lagèe nyan. Lalu sihé-sihé laén. Ata bak masa Nabi Musa, dua that tukang sihé. Dua that tukang sihé. Sehingga bunoe, rupa jih Asiah bunoe beriman kepada Nabiullah Musa. Hana peugah-peugah bak linto. Hana peugah-peugah bak lakoe bahwa gobnyan ka meuiman keu soe, keu soe, keu soe. Akhé jih lagèe haba ureueng tuha kheun nyoe, boh hana masa. Maka bubé cit, boh drin datong, boh datong boh drin. Iteupeue lé Fir'aun. Meunyoe meunan, hai Al-Raja, jak adé Asiah sideh lam uroe. Meunyoe bahasa geutanyoe jipéh pacang, bahasa geutanyoe peuet boh, jiikat bak nyan ngon ayah. Jaroe blah nyoe jiikat bak pacang blah nyoe, jaroe blah wie jiikat bak pacang blah wie. Lagèe tanyoe adé gurita nyoe bahasa tanyoe. Nyoe lagèe adé gurita. Jiadé lam uroe. Tapi meungon ayah, karena gobnyan mempertahankan iman Siti Asiah nyan, teutap lam uroe tarek nyan roh awan jak lindong nyan hana maté. Iblih kana lé Fir'aun dari jiôh. Nyan hai maté Asiah nyan. Nyoe meunan hai anggota cok maté raya, sumpah maté Siti Asiah. Maté Siti Asiah. Beudôh anggota jak bak batée. Dalam bak batée nyan Siti Asiah lakée bak Allah, "Ya Allah, neuseudiakan mahligai keu lôn lam syeuruga, ya Allah. Neuseudiakan singgasana keu lôn, ya Allah, kama saboh keu lôn, ya Allah, lam syeuruga." Sehingga makbul doa Siti Asiah deungon ayah, sigohlom troh batée ateueh jasad Siti Asiah, Siti Asiah awai meuninggai donya. Jadi sakét jiteuntèe lé batée hana, ka awai meuninggai, sigohlom rhot batée ateueh tuboh. Nyan dalam riwayat peugah. Umi ngon ayah nyang ulôn tuan hormati. Nah, lanjut. Ya. Berarti ureueng inong nyang tem saba, nyang geusaba ateueh brôk akhlak linto, nyoe geubri pahala, pahala saba Siti Asiah. Rayeuk that pahala ngon ayah. Kakam ni teuna-teuna, adak meusitik dua boh pih hana kureueng ngadu-ngadu ilèe. Saba-saba mantong mo lakée bak Allah, beutobat teuma gobnyan, beutem sadar gobnyan. Lagèe nyan tameudoa. Ya, nyang keu ureueng inong. Keu ureueng bapak bunoe geujok pahala Siti, apa nan jih, Nabiullah Ayub, keu ureueng inong geujok pahala Siti Asiah. Ya, umi ngon ayah nyang ulôn tuan hormati. Berarti gambaran nyang pertama nyang geupeudeuh oleh Allah bak Rasulullah adalah ureueng nyang geuseumeukah, tapi di likot nyang geuseumeukah nyan jitimoh-timoh laju padé nyang laén. Nyoe ureueng nyoe adalah ureueng nyang jihad fi sabilillah. Kemudian deungon ayah, wa syamma raihan thayyibah. Kemudian dalam menuju langét nyang seterus jih Rasulullah geucium bèe cukup that wangi, raihan thayyibah. Sehingga oleh Rasulullah geutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, ma hadhihir raihah ya Jibril?" Nyoe peue bèe cukup that wangi, wahai Jibril? Geujaweueb oleh Jibril, "Ya Muhammad, hadhihi raihatu Masyitah binti Fir'aun wa zawjiha wa auladiha sabatu ala dinil haq." Hai Muhammad, nyoe adalah bèe Siti Masyitah. Meunyoe dalam riwayat nyoe geupeugah Siti Masyitah aneuk inong Fir'aun, tapi lam riwayat laén geupeugah kon Siti Masyitah nyan tukang-tukang teugôt-teugôt ôk ureueng keuluwarga Fir'aun. Jadi, na nyang saboh riwayat aneuk Fir'aun, saboh riwayat kon ureueng laén. Óh lheueh nyan beserta ureueng-ureueng linto gobnyan dan aneuk-aneuk gobnyan. Nyoe bèe awaknyan mandum, hai Muhammad. Bèe Masyitah, bèe linto gobnyan, bèe aneuk-aneuk gobnyan. Sabatu ala dinil haq, ureueng-ureueng nyoe nyang teutap mempertahankan keimanan. Sampai aneuk ruboh dalam beulangue raya di Jawa Barat. Jipasoe ie nan, jipeuseuôt ie sampai ie meudok-dok lagèe nyan. Ju ie. Ditawarkan oleh Fir'aun bak Masyitah, "Masyitah, peue ka peutuhan lôn, peue ka peutuhan Allah? Meunyoe ka peutuhan lôn han jadi kutik, kujok lom peue-peue nyang na keu kah, kujok harta keu kah, kujok jabatan nyang tinggi keu kah, tapi ka peutuhan lôn. Tapi meunyoe teutap kah ka peutuhan Allah, nyoe nyeumpat dalam beulangue rayeuk nyang teungoh ju ie nyang keudang teugumpong." Siti Masyitah beserta anak dan keluarganya, suaminya, dicok lé algojo Fir'aun keudeh jisumpom dalam beulangue raya. Nyan Siti Masyitah kuat iman dalam mempertahankan akidah. Nyang keu bèe wangi. Nyoe keuh nyoe peureulèe jinoe jameun nyoe umi ngon ayah nyang peureulèe tasampaikan. Pakiban cara geutanyoe, keuluwarga geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe bèk sampai meutuka akidah. Sabab mi ngon ayah jameun-jameun, meu'ah tapeugah hantom tadeungoe ureueng Aceh murtad. Keu nyan mi ngon ayah hantom tadeungoe ureueng Aceh murtad, hantom tadeungoe, walaupun na kadang-kadang. Lawét nyoe mi ngon ayah kon cuma murtad, jeuet keu ulama awak Nasrani lom. Kon murtad, jeuet keu peundeta. Keunan kira nyang bui seugot bak goh. Nyang meujak u Aceh, meujak peumurtad ureueng Aceh. Nyan buktian ka keuimanan geutanyoe bak uroe nyoe, gara-gara péng item tuka keuimanan. Meuteuoh ureueng Islam hana kaya, ka udeb geutanyoe dalam keuadaan iman nyoe cit hana, istilah jih hana berkembang sagai. Sehingga hati-hati deungon ayah. Nyoe tidak mustahil terjadi pada aneuk-aneuk geutanyoe bila geutanyoe tidak memantapkan akidah aneuk geutanyoe sejak dini. Ata reuh keu aneuk baru geutanyoe tajok api. Geutanyoe le ureueng chik model lagèe nyan. Kah meuteumé ranking sa ujoe api. Kah meuteumé juara ujoe api. Model lagèe nyan ureueng chik reuh keu aneuk. Nyang keu reuh keu aneuk nyan keuneuk sa aneuk lam neuraka nyan. Bèk nyang meujanji-janji ngon aneuk nyang kon-kon, pane syariat model nyan. Nyang le ureueng chik lagèe nyan, le hana lé. Le lagèe nyan. Ulang beutôi, teumé ranking sa, HP Oppo, ranking dua Realme, ranking tiga HP TikTok. Nyan lam janji keu aneuk, keu aneuk. Nyan tapeurusak moral aneuk deungon ayah. Nyan lam HP nyang kon-kon ikalon. Jeuet tapeugah lé aneuk lôn hana meu'en taho teungku. Jih cit lam kama mantong meu'en inan. Lalé HP keudroe, Mi, meunyoe HP na bak jaroe Mi, kon na tingkat tarok ijak, yoh Amerika dijak jih. Patéh mana? Patéh. Leubeh-leubeh meunyoe jinoe ka na wifi free bak kantô keuchik. Nyan aneuk miet, aneuk muda teungeut-teungeut dong inan bak kantô keuchik. Pakon tapakat teurayong uroe hana tajak, pakon teurayong uroe teuma ka habéh teurayong malam tu. Lalé ngon game. Eh, eh, ho, eh, ho, likot kah, ka nibak, ka nibak, likot kah. Model lagèe nyan, lagèe nyan. Kan meurusak akidah geutanyoe. Na model chip lagèe nyoe lom, na lom istilah seudeukah bak game nyan. Nyang game lom, alhamdulillah. Kan alhamdulillah lom, amin, ya Allah. Seudeukah, seudeukah bak skater nyan. Nyan penghinaan agama geutanyoe, hai. Meunyoe mantong na iman geutanyoe beubungéh keu ata nyan. Meunyoe mantong geutanyoe taakui aneuk ureueng Islam indatu geutanyoe ureueng Islam cucoe ureueng Islam geutanyoe beubungéh keu ata nyan. Tapi jinoe kon ngon ayah malahan watèe geupeuteubiet fatwa lé ulama lawan ulama lom teuoh malém ka. Tidak beutan. Heh, heh, teubiet fatwa nyoe ulama kon nanti mengaji aneuk laén orang. Wah mangat-mangat lé MPM kana fatwa hareuem ngon MC. Pat dali nyan, pat ayat nyan, pat hadis nyan. Coba gunting dak tu. Terus keunan ka malém nyan ngon MPM. Dikit, oh, lupa. Pakon na ukak-ukak lagèe nyan ayah, karena dari ubeut hana geudidik dan mungkin kureueng perhatian dalam bidang agama. Sehingga melawan ulama, teuna ulama, caci maki ulama, na nyang peureté lom barô dua boh minggu taubat ka teuna Abu Tumin. Barô dua boh minggu geujak meuratéb ka teuna Abu Pulan. Abu Pulan cit hana troh lagèe kamoe. Awaknyan waktu leupah kitab. Gaya meukitab ni kitab. Nyoe le model-model lagèe nyoe barô tobat dua uroe ratéb teukeuleueng ka kheun keu abu nyoe keu abu jéh abu habéh thon gantoe thon geubeuet bak dayah 30 thon, 20 thon bak dayah. Tanyoe wagoe minggu. Meudoh ka beuet makrifat. Padahai ék makrifat lam punggong. Nyoe le model-model nyoe. Galak keu ileumèe makrifat, ileumèe syariat gohlom bèrèh. Peugah abu nyoe hana troh keunan, abu jéh hana troh keunan. Nyoe ureueng-ureueng nyang peujiôh droe dari ulama ngon ayah nyang kheun-kheun keu ulama geubri bala lé Allah lhèe boh bala. Pakon geutanyoe gantoe bala, abéh bala nyoe gantoe bala jéh, introspeksi diri geutanyoe, teumasok salah saboh jih geutanyoe, geutanyoe peujiôh droe dari ulama. tateunak ulama, tatantang ulama, tacaci maki ulama, takheun ulama boh-boh putôh. Janji Nabi beutôi. "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha." Seulagi akan troh bak saboh masa umat lôn nyoe diplueng dari ulama. Hana galak jih keu ulama. "Fayabtaliyahumullahu bisalasati baliyah." Geubri bala lé Allah lhèe boh bala. Ureueng nyang hana galak keu ulama, ureueng nyang peujiôh droe dari ulama, geubri bala lé Allah lhèe boh bala. Al-ula yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Nyang peurtama, bala geubri lé Allah geuangkat beureukat daripada usaha mereka. Takalon jinoe peue nyang tausaha hana beureukat. Peue makna beureukat, Teungku? Makna beureukat nyan peue hai tem habéh-habéh. Sebab geutanyoe watèe baleueh teumeukô, tadé padé barô, lheueh nyan tacok padé bak pabrik kan. Nyoe lawét nyoe na model odong-odong. Tacok padé, tatabu linteuk, gét taék breuh. Ayah tu ayah jih. Beureukat tak breuh tanyoe? Nyan beureukat. Makna beureukat ziyadatul khair. Meutamah-tamah kebaikan, artinya deungon harta nyang geutanyoe toe ngon Allah, itulah beureukat. Walaupun bacut harta tatem bantu ureueng. Keupeue harta le habéh tujoh boh keuturonan pajoh meuhan tatem bantu ureueng? Nyang kon beureukat nyan. Nyang geulurong lé Allah nyan. Istidraj peugah lam kitab. Nyan, bala ureueng nyang caci maki ulama, nyang peujiôh droe daripada ulama. Nyang peurtama adalah geuangkat usaha, geuangkat beureukat daripada usaha-usaha mereka. Nyang keudua, deungon ayah nyang beutôi meuhana deuh golom keudroe kiah meujukun buka penjara, teungoh meunyoe balek benda. Nyang keudua, as-saniyatu yusallitullahu alaihim sultanan zaliman. Bala geubri lé Allah geukirém keupada nanggroe teuseubut, nanggroe nyang peujiôh droe dari ulama, geukirém peumimpin nyang zalim. Hadih Nabi, kalau keudroe. Geujak peuhaleue ié sewé nyan. Jadi keudi haleue, peujabat sewé, rakyat sewé, puta-puta bak jalan, bak honda empok Nabi droe nyan. Nyan na rencana. Apa jikul? Pemimpin nyang zalim lagèe nyan, hana pike keu ulama, keu agama. Ka jeulaih-jeulaih geupeuhareuem lé Allah. Peuhareuem lé Allah, "Innamal khamru wal maisir." Khamar nyan adalah perbuatan syaitan. Rayeuk that bahaya daripada khamar. Nyang peureulèe cit péng. Nyoe aneuk habéh samé. Ya, bala nyang keudua seubab geutanyoe peujiôh droe dari ulama mingat ayat adalah geukirém keupada geutanyoe peumimpin nyang zalim. Tateumeunak tu, ka bri maji, lé hana ureueng laén sakét nyoe tanyoe tapi. Padahai droe nyang salah. Na buet hana tatindak. Meunyoe malam pun ramé ureueng jak pakat lé buet teungku. Ramé nyang pulang-pulang meuseujid. Malam keudua 15 droe teuk. Malam keulhèe tinggai teungku imum, teungku khatib, teungku dulu teuk. Malam keupeuet tinggai teungku sumber teuk. Kenapa kata ureueng tanyong nyan? Oh, alasan sibuk, teungku. Apa sibuk? Tapi pajan tapreh lam donya hana sibuk. Lam donya cit teumpat sibuk. Hana payah preh watèe lapang lam donya. Hana lheueh buet lom, na hok jak aku. Hana payah preh watèe lapang lam donya. Lam donya cit teumpat geutanyoe geubri cobaan lé Allah. Geupeusibuk lé Allah, nyang keu sibuk nyan kiban cara taatô, bèk geutanyoe tapeusalah sibuk, padahai salah droe geutanyoe, sabab sibuk nyan tanyoe nyang peujeuet. Nyoe alasan sibuk. Nyoe lagèe nyoe, insya Allah, nyoe majlis taklim nyan kiban makmu ureueng meuseujid nyoe. Nyoe bak nyang geulingoe teungku hana ceh jak aku, nah, bak deungoe. Nyan wilayah. Jadi bèk jiôh ngon ulama. Bala geukirém lé Allah pemimpin nyang zalim. Kemudian nyang keulhèe bala geubri lé Allah, nyoe nyang sangat geutanyoe takutkan ngon ayah. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Na'udzubillah. Ureueng caci maki keu ulama, ureueng teunak-teunak ulama, ureueng peujiôh droe ngon ulama, nyoe maté dalam keadaan tidak membawa iman, maté dalam keadaan kafir. Na'udzubillah. Bahaya, daging ulama itu beracun. Bèk dan barang gaho hai keu ulama. Meunyoe hana setuju, tem hana setuju mantong dia kena-kena. Geutanyoe ka han ék taibadat, bèk takheun keu ulama. Karena geutanyoe singoh walaupun geutanyoe hana taibadat, termasuk geupeugah lam hadis, bila geutanyoe cinta keu ulama, ngon bab nyan singoh geutanyoe bisa tamong syeuruga. Jadi ulama nyan mampu memberi syafaat kepada ureueng-ureueng singoh geubri idin syafaat lé Allah. Makanya geutanyoe tapiléh dua bungkôh inoe teungoh jak-jak bak bu nyan beutoe-toe ju, kayém meuhadiri majlis gobnyan. Beujeuet keu murit gobnyan, biak cok geutanyoe singoh uroe kiamat. Kalau tanyoe cit hana teuga taseumayang, hana le ibadat geutanyoe, na gobnyan singoh tukang bantu. Nyoe ka han ék seumayang. Keureuja cit, meugreb cit hana ba peue lagi bak tanggul. Keu lom keu ulama, apa idup uleh ibadat nyoe nyan. Jadi hanjeuet. Ka han ék ibadat keu ulama beutacinta. Nyan ngon ayah. Jadi, meurumpok Rasulullah bunoe geucom, yaitu bèe nyang sangat wangi, ternyata bèe Siti Masyitah dan ureueng, apa itu, linto gobnyan dan meunan cit aneuk-aneuk gobnyan nyang mampu mempertahankan iman. Kemudian geujak lom Rasulullah. Summa atau ala qaumin tudakhu ru'usuhum bisakhri. Kullama rudikhat 'adat sahihatan la yughfalu anhum. Geujak bak saboh kawöm nyang mana kawöm tersebut ngon ayah teungoh geuteukok-teukok ulèe ngon batèe-batèe raya lé malaikat. Geucok batèe geuhambô lé tam, geutoh lé utak. Nyang keumbali lagèe sot, geucok lom batèe tam, geuhambô lé bak utak. Geutoh utak keumbali lom lagèe sot, 'adat sahihatan, lagèe sot laju, lagèe sot, lagèe sabé. Rasulullah teuhireuen, "Ya Jibril, ma haula'i?" Nyan toh Jibril awaknyan, nyan tagura goe teuh, ya Jibril. Geukheun oleh malaikat Jibril, "Muhammad, haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis shalatil maktubah." Nyan ureueng nyang geutok-geutok ulèe lé malaikat, hanco beureutoh lé gèt lé, beureutoh lé gèt lé. Nyan Muhammad ureueng nyang beu-o seumayang. Ukuran payah tarajah, tacok teungoh apui, tapeuduek bak han item seumayang. Nyan ureueng nyang teungoh Muhammad geusiksa dalam neuraka Saqar lé Allah. Geucok batèe geuhambô bak utak, beureutoh utak keumbali lé, beureutoh utak keumbali lé. Nyan desya ureueng hana seumayang. Kiban cara tadidik-didik aneuk geutanyoe item seumayang. Nyoe malam nyoe lôn peureulèe lôn peugah deungon ayah. Ya, insya Allah nyang akan teudong tadidik aneuk geutanyoe nyan. Meunyoe neutanyong bak lôn ngon ayah, pakon Teungku neutem woe gampông. Meunyoe jak mita popularitas, jak mita di Banda. Jak mita péng, lé péng di Banda. Lôn peugah ngon ayah jeuet, neupike bacut. Hana lôn lakèe péng bak awak nyoe. Jiwa raga lôn, lôn seurahkan keu ureueng gampông. Ileumèe nyang na bacut geubri lé Allah lôn seurahkan keu ureueng gampông. Nyoe kupike péng leubeh banda leubeh. Tapike sama-sama keu aneuk tanyoe ngon ayah. Karena lôn penyebab pakon lôn tem woe gampông dua boh lôn peugah lôn rahasia. Nyang peurtama, lôn pike karena geubri amanah ileumèe bacut lé Allah. Bèk sampai teungoh geununtut, hai kah Edi. Ileumèe na bak kah, ureueng gampông kah kabiarkan dalam keujahilan lagoe. Aneuk-aneuk hana kapeurunoe. Nyoe tuntut lé ileumèe nyoe. Al-ilmu hujjatun lana wa hujjatun alaina. Ilmu nyoe hujah manfaat bagi geutanyoe singoh dan juga bisa menjadi mudarat bagi geutanyoe di akhirat. Nyan penyebab pertama. Ilôn nyang na bak lôn tuboh, jiwa raga, nyan pulang pike bak ureueng droe. Dan lôn kon malaikat. Nyang teukeudi na salah-salah nyan bèk bak lampéng keudè mak peugah. Neunaseuhat lôn. Lôn kon malaikat. Lôn ureueng nyang mempunyai salah. Tapeugah terus terang ju, karena boleh jadi jinoe karena awak droen sangat meuuntông kadang lôn. Tapi pada satu saat kadang na kesalahan dari lôn, droen, ureueng droen akan lari daripada lôn. Ulôn peugah lôn terus terang. Maka lôn leungkap igoe, teuseurah droe bak Allah Taala. Ulôn bantu geutanyoe syedara geutanyoe nyang na di gampông. Tapi droe, geutanyoe mandum saling bahu-membahu, bersatu geutanyoe untuk tabangun gampông dan terutama dalam hal agama wilayah. Kemudian yang kedua, pakon jeuet lôn gampông wilayah? Karena hana ureueng nyang paleng beujasa lam donya nyoe. Hana ureueng nyang dapat geutanyoe tuka ngon ureueng laén lam donya nyoe, melainkan ureueng chik geutanyoe. Ureueng chik gampông deungon ayah, ka hék geupeuhabéh péng, geubloe kitab keu geutanyoe, jak jok beulanja geutanyoe, tapi 'oh ka na ileumèe han tatem keu kalon ureueng chik. Karena geutanyoe akan merasa kehilangan, akan merasa gobnyan tiada watèe hana lé, menyesai geutanyoe. Maka selama gobnyan mantong na, lôn tuan ingin berbakti kepada mak dan ayah lôn. Nyan faktor lôn gampông deungon ayah. Karena meunyoe untuk membalas jasa ureueng chik nyan hana pat tacok ngon ayah, hana ju, ngon péng hana pat tabloe. Leubeh-leubeh mak, lam saboh seujarah geupeugah geujak sidroe ureueng bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, mak lôn jinoe that brôk akai, ya Rasulullah. Keureuja cit meupat mantong, ata tam tapi cit lalé ngon mak inong, bak lampéng keudè tapi inong banyak. Nyang bloe ukeue jih siat na, teudeungoe jeuem inan." Meubahasa tanyoe, "Brôk that akai mak lôn, ya Rasulullah, pakriban ya Rasulullah?" "Hai, pakon han takheun brôk akai watèe kandông gata jameun? Sikureueng buleuen gata lam pruet mak gata, pakon han takheun brôk akai mak gata, pakon jinoe takheun brôk akai?" "Ya Rasulullah, nyoe, hai Rasulullah, brôk that akai mak lôn." "Hai, watèe meulahirkan droe jameun pakon han takheun brôk akai? Adak meudeh, adak geuciki, gilo-gilo, han udép kah nyoe?" "Ya Rasulullah, beutôi, ya Rasulullah, mak lôn brôk that akai, ya Rasulullah." Nyan keuh lé ureueng nyan. "Hai, hana teuingat droe watèe geubri susu lé mak. Kadang-kadang mak puasa hana ié susu, tujuan cara droe beujieb susu. Jula malam geumeujaga gobnyan hana geuéh, yah bohong deungon. Pada pugoe yah sabe keu pugoe. Lé arah keudroe deh." Dipike aneuk mak mantong, mantong galah gobnyan. Ya. Pakon jameun han tapeugah keutika mak gata bri susu keupada gata? Pakon han tapeugah brôk akhlak? Adak meudeh geuciki lé mak, meudeh geubanjir hana geujak susu. Ya Rasulullah, memang brôk akhlak ya Rasulullah. Cuma ya Rasulullah, lôn ka lheueh lôn balah jasa gobnyan. Jazaitu, ka lheueh lôn balah jasa gobnyan ya Rasulullah, dikeue lé ureueng nyang meunoe, meudo'oh keu peutalah mak cit. Padahai lawét nyoe keunan cit model ureueng ugat mak, ugat yah. Nah, lawét nyoe. Takalon lam beurita, seorang anak menggugat ibunya, ka peutamong mak ngon yah lam penjara. Aneuk babah giru. Ya. Peue geukheun ya Rasulullah? Hai. Peue jasa nyang ka tabalah bak mak gata? Ya Rasulullah, hajjajtu bi ummi ala unuqi. Lôn ék haji ngon gobnyan ya Rasulullah. Lôn dakong gobnyan ateueh lôn, lôn ék haji. Nyan jasa lôn ka lheueh. Geukheun lé Nabi, hai kah, ma jazaitahu, ma jazaitaha. Hana sanggob kabalah meunyoe nyan jasa. Hana sanggob kabalah lam jasa mak. Ék haji dakong keunoe ateueh rueng. Hana sanggob. Umi ngon ayah nyang ulôn hormati. Nyoe geutanyoe nyang mantong na mak. Berbaktilah kepada ibu. Adak brok-brok akai mak tanyoe nyan mak tu. Oh, meunyoe nyang ka pernah teungku lôn pernah durhaka bak mak teungku, mak hana lé keunan cara. Atau dalam kampung, geukheun lé para ulama, tapeubuet buet gét nyang sering gobnyan peubuet watée gobnyan udeb. Nyan cara jih. Gobnyan sering geujak antong buet rumoh si pulan, meusti contoh. Nyan tanyoe nyan cit tapeubuet. Cit seunang até mak tanyoe. Boleh-boleh jadi geupeumaáh tanyoe di uroe kiamat. Nyoe bagi ureuëng chik nyang ka hana lé. Nyoe ureuëng chik nyang mantong na, jak seumbah gobnyan. Jak lakée amphon bak gobnyan. Karena udeb geutanyoe akan ceulaka bila ureuëng chik ngon ureuëng chik geutanyoe durhaka. Ureuëng chik sekalian ban bandum nyang dirahmati oleh Allah. Nyoe keuh nyoe penyebab ulôn tuan lôn tem woe gampông nyoe raya. Tapi nyoe seurah bak droeneuh sama-sama taseumiké supaya aneuk generasi geutanyoe bék sampai, naudzubillah, bék sampai menjual iman gara-gara uang. Ureuëng chik sekalian ban bandum nyang dirahmati Allah. Ka leubeh dua jeuem nyoe. Ban Allah, na leumah, tiap bahan. Oh. Buet sikit kat ngomong-ngomong dah. Kemudian, disambung dalam hadis tersebut, singkat cerita dengan ayah. ثم أتوا على رجل قد جمع حزمة حطب لا يستطيع حملها وهو يزيد عليها. Lewat deuh geukalon sidroe ureuëng agam lé Rasulullah, koh-koh kayée. Geubeureukah kayée geupeuduek lé ateueh ru. Padahai hai geubot. Geucok lé laén lom geupeuduek lé ateueh ru. Hai geubot geutamah-tamah laju. Padahai hai geubot. Hai geuba. Tapi geutamah-tamah laju beureukah kayée nyan. Sehingga geukheun lé Rasulullah bak Jibril, "ما هذا يا جبريل؟" Nyoe peue manusia lagée nyoe, hai Jibril? Seumaken hai geuh, seumaken tamah-tamah laju beureukah kayée. Geujaweueb lé Jibril, "يا محمد، هذا الرجل من أمتك تكون عنده أمانة الناس لا يقدر على أدائها ويريد أن يتحامل عليها." Hai Muhammad, nyoe adalah sidroe ureuëng dari umat gata nyang mana na amanah-amanah manusia bak jih. Na jabatan geujok lé ureuëng bak jih. Tapi jih hana mampu menunaikan amanah. Tapi jih dikehendaki untuk jak tanggong amanah tersebut. Nyoe manusia nyoe singoh bak uroe kiamat, bak di dalam neuraka geukheun oleh Rasulullah, geupeuduek beuban nyang mana seumaken hana sanggob, seumaken geutamah-tamah beuban. Nyoe keuh nyoe nyang teujadi dalam keuhidupan geutanyoe lagée nyoe, nyoe ayah. Padahai hana mampu gobnyan jeuet keu DPR. Bék tapeugah keu rakyat keudroe mantong lam rumoh tangga gohlom meukri lom. Seumahyang tan, sapeue tan, ék keu DPR. Nyoe meudroe mantong hana mampu amanah ngon Allah, peue daya cok amanah laén. Maka jih balo nanggroe. Amanah droe ngon Allah hana tatunaikan, kiban tapeugah amanah ngon ureuëng. Nyoe keuh nyoe ureuëng-ureuëng nyang hana sanggob teurimong amanah, teutapi gobnyan ingin mengemban amanah tersebut. Nyoe nyang le teujadi bak masa-masa lawét nyoe. Maka nyoe mungken kadang na calon-calon caleg introspeksi diri lé. Droe lôn kapah ngon Allah ban. Droe lôn kapah ngon keuluwarga ban. Meunyoe kapah ngon Allah, kapah ngon ureuëng, kapah ngon keuluwarga, baru jeuet jiemban amanah nyang laén. Nyoe keudroe hana beureh jak cok amanah nyang rayeuk laén. Dosa inoe kamoe tumpok, jih pat tagulam laén dosa. Memang bak babah oh. Weh, keu deungon bantu rakyat, wakah teunang mandum, teunang mandum, hana meurumpok bandua. Jadi, meunyoe hana mampu teurimong amanah, bék mita amanah laén. Cukôp ngon amanah nyang ka geubri bak tuboh tanyoe lé Allah. "كلكم راع," geukheun lé Nabi. Setiap engkau itu adalah pemimpin. Paling tidak ialah pemimpin terhadap diri sendiri. Maka bila diri sendiri tidak mau kita pimpin, tidak bisa kita pimpin, Kiban tapimpin ureueng laén. Maka meunyoe keuneuk teurimong amanah, nyoe pimpin droe-droe nyoe dua. Bèk tamah-tamah dosa. Ka meutamah dosa droe geutanyoe, dosa ngon keuluwarga, ka meutamah ngon dosa ureueng laén, ka ngon rakyat nyoe. Nyoe ureueng-ureueng nyoe nyang pernah geukalon gambaran oleh Rasulullah, watèe Rasulullah Isra wal Mi'raj u langèt nyang keutujôh. Umi ngon ayah nyang ulôn tuan hormati. Tasambong cerita cukup dah banyak. Jadi kesimpulan nyang peureulèe geutanyoe sampaikan, yang pertama sekali, segala sesuatu, sekalipun mustahil menurut akal pikiran geutanyoe, meunyoe bak Allah nyoe wajéb taiktikeuet mampu terhadap Allah. Terutama dalam hal nyoe Isra Mi'raj. Nyang bèk tapungkiri, Rasulullah geu-Isra Mi'raj sampai u langèt nyang keutujôh, sampai geucok seumbahyang hana lôn peugah lé, keuwajéban seumbahyang geucok lé Rasulullah, sehingga ka wajéb seumbahyang bak geutanyoe, phon-phon geupeuwajéb 50 watèe, sehingga geupeukureueng sampai limong boh watèe. Tapi ingat, limong boh watèe tersebut sama faedah jih, sama pahala jih lagèe 50 boh watèe. Nyoe keulebihan geutanyoe umat Nabi Muhammad. Umi ngon ayah nyang ulôn hormati, kemudian nyang peureulèe geutanyoe tekankan, jaga akidah-akidah aneuk geutanyoe. Bèk tajok barang-barang nyang kon-kon keu aneuk. Bèk tameudoh tanyoe sayang keu aneuk, tapi HP bak jaroe. Óh lheueh nyan tanyoe cit nyang meukarat, tadeungoe aneuk, takheun keu aneuk lagèe nyan, takheun lé lalé ngon HP pulang lé, padahai cit tanyoe nyang blang. Ingat, karena bila aneuk hana tatanam akidah deungon göt, nyoe pada satu saat, pada satu hari, dia tidak akan mempunyai iman lagi. Na'udzubillah. Kemudian peusan lom nyang perlu geutanyoe ingatkan, bèk sagai-sagai tacaci maki ulama. Bila ingin bala nyang geubri lé Allah lé geupuih, termasuk nyang puléh bak tema bunoe, bala yaitu meulanda negeri geutanyoe yaitu wabah corona geupeupuih lé Allah. Geutanyoe geutatem cinta keu ulama, geutanyoe geuteusayang keu ulama. Umi ngon ayah nyang ulôn hormati. Dan peusan nyang saboh teuk, seumbahyang geutanyoe wajéb tajaga. Karena bila seumbahyang geutanyoe hana tajaga, tanyoe tatinggai seumbahyang secara sengaja, Allah hana geukalon deungon pandangan rahmat kepada geutanyoe. "Man taraka salatan muta'ammidan faqad bara'at minhu zimmatullah." Barang sigasoe nyang tinggai seumayang secara sengaja, nyoe terlepas tanggungan Allah terhadap ureueng jih. Artinya, hana lé pandangan rahmat Allah terhadap ureueng-ureueng nyang tinggai seumayang. Umi ngon ayah nyang ulôn tuan hormati, cukup sekian penyampaian lôn tuan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Leubeh dan kureueng lôn lakèe bri dan peumaaf. Apalagi bahasa-bahasa nyang lôn gunakan cit memang bahasa rayeuk inong. Hana kuubah. Lôn adak ka trép tinggai Banda, bahasa droe lagèe droe nyoe. Nah, jadi hana kuubah, hana meukeurot-keurot, hana ék ka kreueh, hana nyoe, hana jih. Nah, insya Allah hana. Nah, jadi umi ngon ayah nyang ulôn hormati, bila na kata-kata lôn nyang menyinggung perasaan droeneuh, lôn lakèe bri dan peumaaf. Dan meulakèe bak Allah, penyampaian lôn tuan nibak malam nyang berbahagia nyoe beujeuet keu ileumèe geutanyoe dalam tahadapi udép nyang siat di ateueh rhueng donya nyoe. Moga-moga deungon tapatuhi segala perintah Allah, tapeujiôh larangan Allah, geutanyoe geuberikan kebahagiaan singoh di uroe akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sigohlom geutanyoe bot punggong, tabôh jaroe ilèe. Ya, dibuka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأهل بيتنا ولقراباتنا ولجيراننا ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.